Ne bremañ 'vez ret chom azeet war an tammoù kartoñs 'pad peder eurvezh warn-ugent. Salut da holl tudoù. Hiziv 'vo gwelet un tamm tro deus Lokournan da Vro-Japon. Staliet omp 'bar stal L'Arpenteur gant Charlotte evit keinañ ul levr mod Bro-Japon. Berdaz na dojo, Tanguy? Neuze, Charlotte, petra eo ar bajenn gentañ evit keinañ ul levr mod Bro-Japon? Amañ 'vo kroget gant ar golo ma peus c'hoant. Ya. Neuze, pezh a ginnigan dit e rafen marteze ar golo levr hag ober ri a-drek al levr. Evit kregiñ, ret 'vo didroc'hañ da ur santimetrad pemp diouzh ar c'hartoñs. War-lerc'h kemeret 'vo ur spoen evit glebiañ ar c'hartoñs hag ar paper. Hag e fin 'vo peget ar c'hartoñs diouzh ar paper. Neuze pezh a ginnigan dit, Clarisse, eo bremañ kemer ar c'horn skouer evit didroc'hañ korn ar paper. Ha bremañ, tu vo glebiañ en-dro ar c'hostechoù, nemetken e-lec'h ma vo peget en-dro ar c'hornioù, dre ma vo lakaet dre an diabarzh an tamm paper. Ya, just. Neuze aze, ret eo diwall non pas lakaat re a veg mod-all e, e tipaso. E ba biskoazh 'm eus gwelet un dra ken prop. Poent eo d'ar paper brav da vezañ lakaet. Ya, ur paper graet en un doare artisanal o tont eus bro Nepal. Waouh. Ha war-lerc'h bezañ graet an diavez, bremañ ez imp da lakaat ar paper en diabarzh. Setu memes mod, ret e vo deomp glebiañ en a-raok ar c'hartoñs hag ar paper. Un tammig breskoc'h ya, dre ma eo moanoc'h. Ha war-lerc'h pegañ memes mod gestuchant. Tanguy, mais prends amañ. O labour emaon. Bah ya, aboue pegouz emañ o labourat. Bon, eh, ma deiz a dam soñj. Setu ar hemem ar c'hein neuze hag ar golo pe an digemer. Setu hag en diavez hag en diabarzh. En diabarzh. Bravo eo. Ha bremañ, 'vez ret gortoz benefin peder eurvezh warn-ugent. Ya, d'an nebeutañ. Evit ma serfe mat ar paper hag dreist-holl evit ma vije plaen. Ne vo gwasket etre paper WC, ne zo paper kegin. Setu ar c'heinañ hag a vo implijet hirio. Ya. Se zo ar patrom pe ar skouer. An dra-mañ 'vo implijet 'vit ober war ar paper. Se zo ur paper ispisial ivez? Ya, ur paper hag a zo rezin, 'vez lavaret. Stumm rezin. Ya, setu neuze eo 50 santimetrad war 65 santimetrad. Da lâret eo bet diroc'het dija. Ya, hag aze e vo eizh karned 'barzh hom levr. Eizh karned pevar follenn. Ya. Hag neuze eizh bajenn en holl, dre ma eo bet pleget e daou. Ya. Hag aze, graet eo evit ar re all, neuze pezh a ginnigan dit en ober evit an hini a chom, an eizhvet c'harned. War-lerc'h e vo dit implijout ar benveg-mañ hag a servijo dit evit toullañ ar paper. Neuze barzh an toulloù hag a zo amañ war ar skouer e vo tu dit lakaat da skouer e makrogez e-kreiz amañ. Neuze tu vo dit kemer ar morzhol, lakaat dreist-holl un dra dindan evit ma ne vije ket boazet an daol. Kregiñ a ran evit an hini gentañ. Ah ya. War-lerc'h e vez tennet hag aze e welan mat eo bet kemeret pep paper. An toull. Mat eo? Oh! Deut on a-benn. Bremañ hon eus eizh kaier, setu, neuze tu vo deomp pegañ anezho, an eil ouzh egile, ha ret eo toullañ ivez golo al levr. Pezh eo ret din ober eo lakaat an eizh karned dindan al levrioù bras ivez. Ok. Pegfe. Clarisse, bremañ, ret vo deomp choaz ar fiselenn. Ya. Oui. Neuze pezh on o ezhomm eo ur benveg evit keinañ. Pezh kinnigan dit e tapout un nadoz bras a-walc'h evit ma tremenfe ar fiselenn melen. Ha bremañ, ret vo deomp klask ober memestra eget ar skouer amañ. Lakaat meump piseto qu'une hichfe ar c'hariero a zo barzh. Kroget vo da lakaat neuze an nadoz eus an tu adrek. Ya, gant ar c'hein neuze. Ya, ha tu vo dit laoskel ar fiselenn hag a chom barzh unan eus ar pinsoù a ema. Ah, ya. Setu, ha mod-se ne fivo ket re. Setu. Pet ment a ra an neudenn fe Ma peus c'hoant ez eus ezhomm alies seizh gwech ar c'hartoñs. Hag aze ar fin neuze, pa erruomp e-kreiz, ret vo deomp ober un neud. Ya. Kentoc'h e-kreiz, mod-se vo ket gwelet re ez eus un neud ma peus c'hoant. Neuze tu zo tennañ an nadoz, ma peus c'hoant. Tremen a-bell. Tu zo tremen an hini hag a zo da zon dindan. Dindan. Setu mod-se e vo stanket. Ha bremañ e c'hellez ober neud hag a vo e-kreiz mat. Ah neuze, war an adreñ y avait war ar c'hein bet gwelet. Daou a rez? Graet 'm eus unan, met daou a c'hell bezañ graet. Ha war-lerc'h vo troc'het hag evit bezañ sur marteze e c'hell bezañ lakaet un tamm tan e penn ar fiselenn evit ma pegfe. Ha setu. Hag an istor. Echu, trugarez. Merci bras dit Charlotte, puis sapre tra, ker à tout. E ba kontant vin da d'ober ze barger. Ha mo peus c'hoant gouzout diroc'h war an teknikoù disheñvel, Ya. tu zo dioc'h mont e darempred gant Florence Keo hag a zo labourat en arpenteur. Mat E lec'h m'emañ Mirio. Ha merci bras dezhi oe d'an digemer amañ herie. Peogwir oa ya, ur blijadur bezañ ganti. Merci bras dit c'hoazh ha kenavo wechall. Gourc'hemennoù, kenavo. Kenavo tudou.